Хиона мадын хаштаджита уант фалаусы урашдаг жыбыты имнагован. Уйша хиол хорш банк арнс асарга ама шывалатта хазарты чииш вадон. Карджин адам ама шывалатта иунагай саман бажайнс. Бин онта амасан тук хаштаджитанай саман шавжара ахам вавар. Со чиш хашта амаса яудей филдарчи варжа удон иунаг саманышта. Наярджита амондай сух саманы яфынс. Ива ют швалатты бонта шамады фалман қабышы бадынай бавшадын сауыннауы. Ишма иухисан зинад. Асарга адамы ама швалатты хазарта кайеш уй Кавказы адамы хаттытам аппартзак фажандыл намаднау. Ол нахашкан заштам на абуны важдитима. Овга адам дишагышты. Фидар ама ангон башт фала хаткай асагалону хужан дард. Варжагой фала хисаней. Самана авторавай. Олма анахаш канан фанды на абуны важдитима. Хиштарты номай нам арбасы де жанджаты чермен. Каштарты номай кошты гоча. Алыбуны гашнам савуд. Чермен гоча на абуны нахаша шарфек штат. Амум куткашы усию фарштава дуома дарратон. Кавказа ахам вагдатта кайиш. Уй на адаман худинаджи хошнау. Чермен да вайрайдаем. Мамагашка автит Кавказа на уй худинаг. Махнахи андер адама хужан. Хонга даркама канам что махманахи гдаутаиш маса автокат фажагам масарох канам. Вот сидар ваварты махан кама уй худинаг. Мама да разырды фцакай жахтай уй рашнахашу значит сидарта кама на шарма махаша мах итхайман нафдалтай бажа дира шугдгдау мосугдау ди юахам жончин нахаш фд фарна мартам насо майрон бинон такат фанддар дашт башт ма хиштаре каштерма адам хшан хаштой югдау мойтасау хазары Мана д кайжахтай вацаган ма кут хиштарафта тылфылдар зурзна ма каштарай ма мафта каши мана д кай шхыттай ус хазар хиштарта камвай уй я номадар худинаг хужан асарга адаму иронау фала уршагавтай хонс дом престарелых нама йом садами на удон ал хужон Махавтой, значит, урдам, значит, командар иш аха масл худан най калдырты. Юта бажадышты юнагай. Найсын на сот на бажади, на хота, на вшимарташа, на ярчта раджаздышты сардайма. Шахи колбак улканой сыннай. Вацага масын уйбарс хаштадыштыдыр на бажади. Вацага нац усадама факашынқау. Ишмандар хужадам. Ярафтава ишахы шылгоймакына налгоймагя карезничал бажади. Ама агуру яхи каратима анхашканын сарды вагла аунафата каной. Масафа фандык шахи карима вацаган машимбалын. Ахамта дарзыиш. Ама да вот гацылдын да нахашайш, он да вот тарпаца хадон кушакда. Ама иугар мах жардзягай аудам ахам асарга адамыл. Вот шушак как дарнау асарга адаму хазартам чирбасау, удон шапенси усывак донан на фидар кананс. Ама иугар автожагам самай асарга адай маган хиштаран ябон ваишкадам рбаса он анахашканан айрхавшан. Удон я пенси капечта саманишанс. Жана дахадык мурак ахтайыр. Эжрайды тон вацаган ма бандуры. Манарда бон гцураждар вон нахашкот там. Хазары. Фалауи юқут тагу наш фалауиш дкайжахтай пацахаттары хима қамасы дар хаштарайша усадамра. Удон сарамбонту факштой пацахадыл. Хорзинатта вацаган араштой значит. Шахисатта кот той пенсима. Масануди вацаган камдар варта ну раждарец бер книжката ходышты масынум ахса амбырт кот той самайша жаронды бон там сан самай сарой ва
Пацахацы бакушта, значит, усы варта фешафтыштын, налсами капекней. Да как фаршта тау с пенсисын шкоту, мабон с пенсисын фиде пацахат, усы пенсия шабон сарындарнау. Масын кад усы хабарта фешафта пацахат, вот сынқуама шаража ахама варта самай шахи анкарой хужана надо, пацахатцл Гыцылсыла аудана махашкана. Ердан хаштам гашка Махмадар иш цитата уавгартака интернеты санагахата ташарзна масана документ ахамней, амакат гана ниш вадманан фацак цитата равдишант, аштавал он жахзна не мидишса и мидагишвей. Ардабун автожахтай ома асарга адам шахисан жаронды бун макапечета амбарткот той самай шомбонул кудыганге шафашта иштыва. Ер куркашам статистикой бараканантам ама асарга адам ахшан фарштма. Вот армаштар ахшай арта проценты. Шажарда даранс шашвалатал. Инна фанзай процентма аввахш шахадаг фазахшинс шасарт шехса камдар аварнс савардар актита алхананс шамагур жарде омам урдыгай ахса ишснан ома шашомбунул кудыкананс шахадаг. Иухатмай жаган рашта Жаганиша марашнамбишна мадмагашка, ахшай проценты барс асарга адама, шажарда даранш шасотал, инната шахил. Да ума куткаше, гоча? Мама куткеше, кагаган худи нагу. Мешт кан тирон адам андерма, шагат Кавказ адам тена афала паддуни андер худи нагу. Ой, бишон давиу хиштеран качина кен макештара ябон баравдан кеманно. Умане сартсу. Мешт نيجون كشتر على شيء درودي ما جرون ترى ما جاش كقامة شفل دروي ده جرون ده سفواي عدمن ده وندر أبي فوزشته ما ير ده خدك فون قوم كنا واي وده ما درشون بنا وين قال مكشة أما الله خاتوي أرمشتر عادي ما جميني وجدي أراج جوي أبي صارت كديف أرجعت در دومن تام جاش كسون سافته وفجأة عدون در منا с фанзай проценты барси шомаша швалатыл шажардана дарын жага. Удондар шасоты вацаган забах комул куттой. Фала дугаевта. Никай шарул хасан маштар никаман канан. Фала дуг айфта аманар ман дау каштар тaqawu кушан. Иннар дагайта аллах исаудардана аватсан. Хсаубах ижат фала дабинон те ишчиранчыну да хиштартай да ниярджтай. Аллах исаудана аватсан. Ама самай дохторан ба фидай. Самай хошта балханай, вы тахай дaqawu кушан. Кутканой аргатта. Du gaifta, фала du kudaifta afte innerdem darish ayvan. Qagagan as shardim de galsh der vein bayday. Chidar ana kashtar te bajay, chidar khish sidar khishtar nalan khiyon ve kashtaran kudeja nogurdan ya madme fud kamdar faqawns نوازن سي فلا كدوجي وسوافر ما خوتشتنا وتقام وسوس فلات موجرون دادمن ساردو وافر افتز بخوامش كني كوينا باتسخد جافتن بارن سمي شومبون ودون اي زبخ آدم كشترتش قوموا ما سمي افت ما باكنوي وش خبر ما مجلس كشو شوان قتلك قومل جنجيه كنتش قومل كنم افت وزشت شتو باسيم توي باجميوم ما مجلس يوغر قوملا دل زورن رايد تامد من فارشتايش دوما د ارغون وفغ نروونغ إيشكوت شوالت خزار كنا أسرق آدم خزار. شوالت خزاروتن فلا أسرق آدم خزارنا. وما شيء من يكون خاش كوت. أسرق آدم ما. أسرق آدم ما كنا خاش كوتن فلا سخزار يمينا نوتن. فلا أسرق آدم شيرمي كوت زاختا فندش سمي فلدر سخين كارن تيمان خاش كنوي. فندش كشتر تيم دران خاش كنوي. نو فلدر شت نخاش كنما من خاش كنما سجرد فلدر ومدارنز. أما ود ديمبل تيما ديرت خرتيما سونا نيكون تتسمى شيء ما نخاش كناي إنم بيشون ترما إيش خيشتر جون دي بافرش ودون ما تعبير سمديشا قدرت أما غير ما خرجينا كنا فرشكيا كنا ما ودون نرماي ودر كارن تصاردس استسا ودون يلد نسل خشنس ودي ما خدك جاختون دوق إيف أما الله خاطر رجت شخيوت تام در نفيف دلنا رشتقنا ويا أبي كود. أجدن در خجون جازنا. سمادر عفشتاق رشتا جنا منا بجر خبر تسودون نخما كتر
алхожон зурн райтамнар самай макай баф храмна сур гомай нал зурамай аргомай суйна нал нафанд зурн тхай кайдержер да манафаса узан чидернам фахарам узани маманад кай жахтай значит процент на штафта кудыканын бирах иштертан шахя хошуна жет манаша сота афта конечно комл кото инажет ой тхайма мараштаджи махиу кузыртама дию шарыштыр эзыртам адаймагия мадык тхая фыды тхай нажет хазары чирасы ди уя уйсавар шевалону я мадме фыды чина варжи сфандыма гуре кусара وتروسك أبر فاكوشن سما يا خي فاقدر أما خيشتر فاقدر خيشتر وسك أبر مني قلم كش ويك أن قلم كش يا صوتهم سسشتنجاش رافديستشت شش صوتهم سسشتنجاش وزني يوم من قلمه ويسمف أخشاك درونا أما دوما قش كوي فربوسة يفتر أواي نراواي نجد صار دالو خجون وما الله بينون تخشندر ويا الله خجون خبرتنا تشرسو مسا نبون جاغن نو كيدر فخرجة كنام فلا شافل در تاقامه القد كنوي شخدك سنقوم الكوتوي مش نخاش رايدتون أفتر نجد فار خزاري سمسو خيشترتا شخدك سدر باجتوي ما يشكشترتن قامراتوي نوازوي خشدري كشتر وماكو كشا ودارتر نرديزن فلا دارتر كشترت در أفتر قوم الكنزاني ما مجش كنا جدوي يتكخ شاك در قطاق ومراي داين قور دقاي ما آخر تكا منا د فوتبول جاي خونا نجو ما أخما يوص خزر تكاي فلا سما يدوم ما والله قام راي دايم قتصل دارتر فشيفا ديول قام راي دايم آخر كنن ناي وسوا ورن ما خيشترتا يونجي باجا يجاga صوت كمان يودون يجاغنج فلا منا ساقيتشي باجادي يونجي يودون قام باتساخات قام خشكنا Ишманом ил информации шарыш там таблицы хуже мана нертака равдишсышты. Мамыра жыгы самыдишак факашт мы ивой машт коттон иннамай та маха коттарма коды тафием хатсышты. Уарашей нертака иш мин фоншада пацахадон асарга адам пацахадон хазара. Умай волдайма иш ахсайл кам арбакананс карджин адама ахамта. Мин фоншада. Ама садих канан салдарк орттыл ома илмаяк хуже асарга адама хазарта геронтологон хаятта, геронтологон центрта, ама шахикам ирхавшинскам самжиланс рынчындону хуже ахамта. Мадан нажаган юрдыгай мамашт басади ома мин фоншада уй гыцылнымаснау. Уй бирау. Иннамай та кудыканан уаттар ивнагечи бажади ахам асарга адам дар бирашты. Ама сафауй. Юрдыгай да хадак дар афта жагыш. Пацахат не хушкана, ама шепатыл волдай дар не хаша. Одар маштар набон, ама анкалма кашан во адамма. Раштар жагайта фашивадма. كتم كشف جوج. نردبون خاص من فدن بخاطر كنت ما جسك نرتك صار دافت بايت لكن ما شفلون خجدر شاخر كنا ما شفلون خجدر يخايف هوا فلا منا صار دم يد كده فاسبيتاني منا وس نالي وسيد منا سمع شفلون قوم كنا كدم بلو وسيد الغداول صار دم يدق образование ما بخاطر كنت منا خجدر يخايف هويت مازم بيرز درتير ما بيرق كم شين خبرتي كم قج خبرتي كم خيشتر بارد خيشتر مباكشن قو كم كشتر بارد دان قو وش خبرت السنوجي كده جون نيارش نالدت نسوي ما ويجي شغلونك باقوم فيديو يجي يخيت من درني كني شو على فقام بايدا ما جس كي نالدر يخيشتر فقام خيشتر باقام بايدا وسوافرتم استي خدك جنوافر باقام بايدا يشفلون بابارن بايدا وسيد ما شفلون خزرتم ما ورد ما جس كي يبندور يميدقي من أودة تتأكدون شتى تفسير ما جس كي برباس سيمتومي نهی تازه قو کوشن من یا بندور کسو سما کسازن سوسیت یا ویداگن قوش شارن. ما گش که ویدکتا من کیرانه ما تایو دونشته. ما گش که ویداگ ویش مزه من اینستیتوسی می کی خونز. هوی قو شتخشن درکن سما شوالون یا مادی مدر ما یا فدی مدر فلدرش تگر ویتا. شوالت باش کرد توی در رام کت سشورت توی من قام افتخار کنه قام استر ضروبت قام شارج شوالونه.
ما وجه نالدريا ما تفقهم بدنا نالدريا فتفقهم بدنا إرماز إذا خم جرون ددن شيء بخاطر كفلا منم زمان قد كان تفلون دمادي باشو منك قلت ليش تيجي كما كرايدي راخشنا كوتا ديافت دمادي ما باشو منك ما يماخ ما تنجد كاشتي كان ديش تيجي كيك أخل نلدد نلونيك أخل دماد عمل زني ويز ما قدرت قد كان فلرتك تزوي قداغن وجه كسم زدت ناولن شغلت مس خبرته ما ويولزوا لقوا ما انستيتوسي مي شفه ما ويكون راي قال كنا فشت ما كنا شيت كنا ما جاش كخبر فجري فجردر كان زني خجرنا عارفه إفير أفتو من ارتقال ريكلامراتن فلما ويراجما قتل ستاتستيكون بركنا تفيقوشن كان زنن أسرق آدم خزر تشيش ودون دشي عشت أشت خيوت كمانيش أخمتا نرتا ريكلاما إفير программа كشتر خيشتر نخاش كنم كارجن آدم أما أسرق آدم أما شوالة تخزرت كافكاز كيش وي أبرتساك فجندل نماين إيش أفينا خودي ناغو أفي قوامة أفتوا كوما تليفون نومر درنام كوشا موالكي بوندرو أربازورن نومري أفدايدو ودوون أشت أشتاي أخشج ماخوام بايقوش سشتم أما باسار خايزشتم زوا براتنا وكنون وقودتا رارقوم در كننل نواجد أشت جنجات تشيرمين أما كوشت غوچا سامي دارتر نخاش آخد سكنا متخيمة فند راجدر بايقوشن Республика фалуй масоциалон рашты министрадынын с интервью раттуй ома. Мамагашка уйна дартар нахашан ақажузан. Абуна бомана интернаты сарына оз фараштадай маджа. Шепатай каштарыл засау артама шазажам. Хиштарыл таана оз фонзажам. Насарджиташты алла адам хаттатай. Шафылдар ирыштоны нарай гурдышты. Ардам шывала тейрбафтадышты. Инна гора тейса шывала тахазартайш урдыгай. Раждар сардышты интернат ласкай. Ашта кутсыд автокардин котой амасаныр махмараевтой. Хаштаджита сыннай. Жағын қау аманам бунаттон сарджитай дардаш адай маджииш. Махмаса шашывала танерба коттой фалашахи фандона ирбасдышты. На хазара чисара удона ялкама дарбаштонай кашам амаям жилам. Ишнам дуанал гой маджа. Шты саса нахаштон саута архайджита уажаусовта фешты, ама кылгаган анакахтай бажадышты. Махсым протесташканын коттам, ама масым бинон ташаражын бахуш коттам. Гцылна интервью тафаев там, амуал байқыш там, асырг адам хазары хисаунын сразыр тауыма. Я бараканан котфекушын котта автомай шафылдар, чисами шудонан шафылдар ішті канажыбыты юнага чий бажад, ахамта каната инна регионтай. Ама тауд ногай фарштады ума чермен. Саман равай авто коттам кашы, ама инна регионты мина варты, инна регионты карджин адам махмашты. Махмахам хожу авартаиш ави андаришта хошак там гашка. Вацаган маман женазани запратен. Тхеме на жонам ер чи кудрбафтади, о кудрбафтадишта. Ер манар така керавдиштат. Махера гасауна феттамус. Фала нанхаш ирайдан уди yol manartaka ya da kuşak kucakta afteravadi. Şafıldar işte ana binon taçıyor düştü sadam. Kasaydarnam çirbas dimasa mahtar vatsagan may xorju kaysan apırşta masa kaynan uaqta manarqada zinada masın. Xorju avartasın. Axama avarta kayşkotta mıydı. Vada naxiyotta der saldara iştime vatsagan şasardu avar afteravadi ma. Ама мамагашка дарьер Фатимейна хашта хоржештым кчинам кашти удон сақуама бамбарой. Арах фекушам оттар адама шуша кагдырнау омайер худина агнау асарга адама. Ордан баку той ничисам каша. Фала Фатима жахта омасам иш раждар швалатты хаза интернаты чиут. Омарын чынчиу ена нирзинат каман фасудытта. Ама факашак каманай кана яны яраджы кушын кайқау ахам швалатты. Ама ватсаган юрдыгай уйдар рашту ома кытхиштар канал швалатта автор аждар интерната штейта шакарма гашка андарваг дона. Ой рашту гоча. О да адимаган я сардмидег алкамандар андар ваварта вен бада чи гцыл яна нижинад фасух вен бада чи куд мэр о да адимаг сфава. Бакум люди шаби хазари қамаса гцыл дартардар кануд ничи чемба бажила хамадам кадне
و دیش کدام قام باش استی کدوجی مخمن در رژیون تر باش استود مگس کی خورجوز نچید نبونش در تما کمان در تما خوش کندر استیم مگه آخر خواستم فیقس ایرشتون دام خرم در بجه ایرمان افتکاش مدمان وقتدار ونم من فندکتل من ساسادم راز باش کن سکوخت دارنز باخوش که مگس کی یاش آدم سگات کافکاز نیکم فینزم من افته مگر کور آدم ساسی مخمس ساسی مسافل در ایران آدم مگس که وقت این خاطر نخاش کنزشتم ولرت کدن تا نخاشایشون فلاتایو گتسل ماشته ویدک با پارونش در ما کشتافتو از программа масатта ганге ахшишгонуди омаш валата хазарта ама асаргада махазарта алхжон мазалта каяражен суи камсан равдышты табасатта кананс кам бинонта шаражен албасар хайнс кам спектакль та концерта мафтадартар араджи маса мудиш и умазал шхоттоя маккаджи фарн мамам самадишак факашти Агаган артакаусы сюжет. Наравдишься фала чифет та что ешь махтер бамбарштат. Я мидиш воюди, ама макаджи мина варта. Ярсын шакар магашка неш карканзынан. Арбаса да что ужалдма, асарга адама хазарма. Ама бажунга что шамакага и умчи шахам адай магима. Мафарштага цилиндр хужону. Кад иугар макаджи фарнал зурам. Вот ваттар асарга адама хазара. Ирыштоной чиш, а мама тукхаштаджита каманиш. Удон мауай зафар хашаниша вина. Батсаган маж қама жағону сөйден. Най удонан айзавка усадаман. Кунежона кудравади самаравади автохабар خودان سلنای ویتخه مالچی واتساگن ما یخی من رایستن آخام نفش واتساج در نفش من سگالون آدای ماگ دخی مکا گای کاوتر باجیل ماجرگا اندر خجونه نبونو فارشتا شورن فکشن شبونم فکشنو من کمی ایشاراج ناخم آورتا گتسل خوش در ما اینت در بامبارو یاسلا گنیش مکاگ ما اندر سشتای کشن جاگا أخشن كانت سمايدرتنا جد خصاي فرشتي زاومايا عبرقة كانت ويدر أخش خجن ويدر نفشو وما منا ساكسي شارشتوي ويخجن قلما كجن ودي نجد أنا تشيدر إيش أخي ما كان زنجاجا شوالت تخينا زوروت نرايتام زورو من قتل روح كانوا فلا يوسف فارشتا درو من نردبون كيزرتا من قوتشرا جاختا خزاره کن راسوا چشگندر ما لپویندر یوسا خورزینا دم صوت ویشت رایشوم بون شرایشوم بون ما وی و شتر خجنا ساردمیده و یو برگ بون ده کشتردن فجندیجرگه وی سالم بامبارو ود موزنی یوس کشترت انا مادم نفده چی قوم لکنودون و یو فارشتا یوردگه باکاشت این فارشتا توافته Алчи я нушна хаши кайдершивалон райшин надет. Уитхема куды кане кайшивалон райшо меку басагуру канаям райшондам курбала бурд рая мат кане фудма машивалон до хима сама хашу джага кайдершивалон хаши ну тыңжин. Хивон кайд мана командар ваяфта чидерта шкомыл кане жахан бинон тажонын командар явшимар аварии каназ дар футбол жба хавта ме сот чизаре масаш қомл кота лактаса шарашта вы ю фаршта ахамта ирштоны бире наджмая жона на рагун футбол тайса уйос хабар сотим шқомл каншка наша сагат масан сумсам вай хорса штанга шқомл сакан айта жингома фаршта майер ишкол бахудын ойдаржину Ама да как фаршта това авто пацахат камарайша яхима усы хаш самай усадам шахиро хат мамбарой швалондер хиштардер ма пацахат май ойберс фарштай что дам камава яхам жонда хаш пацахат ускурчи кану дома самай усадам шаражой яхам аварта ма шахи
Iunagay kunnan karo fala kudum baro saштангаса. Югар шизар такой канан райдет там от разжагая амуих шишгонов аштага что удон мафалдар аргом ждахт сауна паца хадун программа дар хашткон сауа хазарта дарсынс даттанс самай швалата хазарты фашта шахи хождар анкарой сарды уйтхайдарсын ал хужон ахурта курсата ама андармазалта аражанс. Да автожахтай гоче омай швалата хазарты утта ама амбалта швалатима. Кайван хаш куттай шема уд савар кодатима аста. Швалунан оттер я мадмия фадсур кунна вадия сейчас ниртива. Уяс варжон жнада труинаиш надар паца хад каша надар мумс шулгой макташты оттер кезагнека мадма фадад ничи байвзани. Фала оттер ви хаштаг мaqaw бакан самай швалун кадвус ачнжнад нафита вад сардимдег андер хорзинад лотер фахаштва. Нежон ирмай куджагун شوالون قام خما ورتش قوملا سمي يا بامبارا بينونتي تنقاتشنو مي خدق افتما كوال باكنا ما جاش كويو ما خزارت شوالون قومل كان يتا قام على خزون رفد دي فما على خزون خورزيناد ماد ما فدي ما سمي يا ماد ما فدن در كات كان يبونا مي شوال تندر شومبون وس خورزيناد راتنا اندر Ярда булсын хажахтай мажардама фасади чермен равдид. Мадама бинунт равдид банк артой. Ама вацаган махан не патандар паца хадандар швалата хазарта кушчитандар нахашу самай урдыгай чирасава усы швалон шуинаг авжонгла помачаж амбарой а шаалы варса адамиш удон саваржын жога. Ражыш тут мема? Вода. Нартама фанда самай оттер министрады раштыр жагыта министры хадива жины хаштан байкушам. Ой. Республика Сагат и Раштона Алани фалуйма социалон рашты министрат антышчыны куши шизарта ама ныярчты авагашагай сышывалата бажады что удоны бинонты сардарашты план хашткананы мазалтыл. Дуамин артындашам ажай, дуамин ашташам ажма на республика шизардаты комылганинактыным маз факаттари. Авта дуамин ашташам ажай рабарак шада юнда шизар ама наярагай ана куждаргай сышывалата бажа дудонай. Удонай сапор сапаршывалона касытан амардышты шаны ярчита. Кангабинонтан лавард рсади штай сапар швалона шахибинонтан фаштамараждахтой дубун фонс наярчитай вагашак сыршвалата бажа дашты удонай. Швалатан шафулдархай авдай ахшаш процента комыл канон шахаштачитам. Завгарфак атарышты ша наярчиты барта ишткаманарсадышты усабинонта. Удонашты артын ю. Артая зарай штой фаштама шабарта. Бинонтам комыл канонма дуамин шташам ажа рай штой фараш швалоном. Уима дуамин да шамажай фаштама на республика и фашарай нак бинонтам комыл канонма швалон наларсадлаварт. Регионалун банчи барак канон магашка абун на республика и иш шада анудаш шизар ама авагашагас чибажат ахам швалоном. Дуамин авташам ажай дуамин шташам ажма шизарай ама ныярджитай авагашагай чибажат усышывалатта намаз балварт факаттари. Манан тангахшиш гоно дефе кошын швалатта авдай ахшаш процент шахаштаджитам кай комыл канансуй. Ома иуэй тук хаштагна бинон тахшан комыл канзышта каштарта махиштарта фалтардзинад амбарзышта ахор канзышта ама бинон тафарн дартар хашсышта. Ражда гуча. Раждан. Нахастардней. Да ума никфажен дахам коды ома нахимар баканон евшевалона. Мана مسألة فيوس قد فلا أنا تشيرمين كنت جاكتا جنو إيش كيش فلون ربنا فلا وفلا أفتكا قد كان منا زاجة ما مكاجي ود مجرد الخاطر بالا زاجة ما مكاجي شيء بخاد يدل ود نماجي تنك أخشى قدا كان زين نير ما جش كافت شتيما جانا مجرد البالا ديو أخم سارد خبر أخم أمبلتن بيرفيديتسكي بالكلينيكي كشتون شوفيري ما سدر فيزا وديش در شوالو ما كلام در
سدريت داتشنيا قاروتم ما وردم تدشتم فيتون تنجن وابرت ماد ما يشفالون در ملاق ما دكتور تا من دا مجي دام صال شفالون بايشتوي ما تا ناس شفالون در يش مقاونز ما شفالون ما باكشتن بعد ما كشن ما شفالون تريا يا مادول منا يا أخي درين قال ما يا ماديت كان ما يا ما استيافت كان ما دام من سشارشتو من باتزا خاد سمي دام من مسار دو آورت فخش دروي إيش كدام من سخورش كننز فالدام من خورجة تاش شكوتو سمي مسار دو آوردام فخش دروا وسه ترمازي وسه أمردبون شرميندر ويت خيجاختا وما فتساجي در قوامة باتزا خاد آراجا خورج وآورتا أمبلغ وآورتا سمي شيزرتا در شخي خوش درنك آروي راشتر جرغيتا سمي شيزرتا ماشوي بار вандоной аве авандоной. Амада умагашка уаду умагашка дар савр мазалта аражан кау самай уймава самай иваюны ярджтан шасот маишой ома удона куина канана мавжармита чикана нуажга кана наркотик та кана андаришта авжармита фала я сарду аварта вжаркаманышта. Жанна, манама налып фамблар каша мине патсахаттам, значит. Хорчи сарыка, ну, шепатай на жан фала, удон сотна алканынц. Шафыр хорсарда шақрын алсава. Ерафта куркаша мана шизаречи бажайна удон шафылдарышты шабон шасотха шинкаманнау. Ахам бинонта. Онарта кего чараш разырта. Масауннау я бендури орды гайсау. Хазар сана шахр коттой. Пацахат сана шахр котта. Ваварта сана ратта хужанан сардан. Куемайд ганан вот цаган ме швалона ничину вазит. Что де шарыкды куайду и жена аргужага вот тарахам вавар на вайкам. Манарда бонам с равдштат на нансарана той, значит, вацаганма на кушт самадар хорзинад масау итхемак факатер что шизарта бират с шамак как-то рай что хазарма наш комул канма шаны ярчта дар вацаганма йосуқду самурсидима сафаштама рай что хазарма удони мадар кушин қау маса автока гурам манафтитер йой ахош ужарга кана ман йой тхяф ахам вавар марсдыш там и рашна узан бира оттак тамркашин қаусамай йосы вавар тамавой что однакан Кавказдар что ворашейдар вацага Паладам автана каша ама апат қоттак тарахасанышты экономикон фарштата экономикон жинзинатта ажанивет жагони улдар мақды канут вахадак революции курсадио ди фаштау ди вораше граждайнак хашт ма бажади значит дуне миллионта швалата бажадышта шизары масыныш коттой значит пацахат маниос хазарта значит шизар эчи бажад доны пацахат кам комул коттави йосуа вар удыштам штыр фудбашта хашт квасиват тарбира фашиват швалата бажади шизары Масан пацахат шарашта яхама варта, маса шафылдары равади лакта. Алчидар сасыдар бынаттар сахшта, шасарт шараштой наджет. Вот рашта гуди бира жындар. Что два варта пацахаты дарудышты бира жындар. Хашты фашта уйбарс шаражма фаштама райдай кушин. Оттар осы каштар хылқуды коттой. Уйтхема пацахады шарглавак чиуди, удон куды коттой пацахадан ярай шомы боныл. Моя же той Иосиф Ашиват шкомл зашты, масакамар авая лакта, уитхема райшом бон, пацахад райшом бон, удом макаш саниде, Иосиф Ашиват макаш, шафлдарма, масалакта бира теравади, насажонам чизаре чиш шкомл и мас бнатар сах что имас стасаравади. Бамбар что он докоды чермен, нор артаминуты бакаш ты штам рекламама, фаштан он хаждар таракан заштам. Эфир программы «Каштар Хиштар» на важде ташты жанджаты чермен ама кочит гоча. Нахаш канам Кавказы асарга адама амашвалы тахазарта каиш. Ой худина гылбаны майниш апарцак фажанду.
ама сакудаю варш кананиш. Ойражма дарнахаш кот там на важдити манам самадиша кудыта дарфажинди шмахса на шушак канут маману йохшжгону. Фаштаг рекламы агуманахаш кот там чизаршвалаттал. Ойражма та асарга адамул. Фаласаныр дуводар илма кубай канам оттарна нахаша шарва Кавказ регионта. Худина агнау ахам вагдатта кайиш. Бамбарный канзнан саман. Оттар фаута никаулы варн фала иронадам хисан кананс. Кавказ регионта ша жонда хаштай, ша культурой, ша традицией, ша бинонты фаткавардей. Гацал хисан кананс иннатай. Ама мамагашка ахам фажынта аппандар кынавайд, вот барга хоржу. Ама ахам хацактамдар арсадыштам ома фылдар в пацахадей ама бинонтай аражга. Рашто бамбаршто? Мақдун жаузынан мамагашка худина кайшты уйнау. Майо фекушин коттам ома махмачи шудон. Худина гу мана бинонта камани маумания хиштар едмакам бахавта. Йосы хазарма, йою худинак. Штемай бамбарын коттам махма завджикау асарга адамы хазарчи шудон шафылдаршты инна регионтай. Уи хоржу касайдарнам кайсаунс масан махусы хоржу аварта каража мой бацаганот. Дансаган хашинак дарышта мумайна. Наджит дыкакта уафта наджит. Шизары чи бажади дондер алхажатташты. Наджит командар я бинонта фешафташты. Сагай бажади. Удонам амасан пацахад макашавда чиқамав. Что сагай касайдар чирбазди мамчины не ярттау. Сашивалон мы на вахтау умадар қама махфакашам. Худина агумахан что Кавказы чисары. Бинонта камани, мка камани, хаштаджита камани. Йодоны хиштарта макаштарта ордам кай хаунс. Йою худинак. Шахада кайшту има магашка худинак. Қама ой масам. Жылдуа хужанан. Саман шавжарда хамуаба. О, магашка фаршла қама авто вардсава магашка. Орж, фекаштонда. Ама да магашка ярдым бар куайт гоча, ама черменда умадарус фаршта. Ишты айван. Система кайхонанс умна. Самай усуавар саман шавжары усафажынта дармауой. Уйтава цыган комуладун фаршта таштана? Комуладун фаршта. Бинонтадар жартоне ермадар ердер ezурun бинонты кудымбал авташ валун қама комыл канай. Самай уйдар кудымбал авташ валуныш комыл канам авта фадыл фатк. Кайхон сви кудымбал автасау. Дуг фадыл куд забах куд савта куд сава. Штемазы ертек суваварта фажынди. Магашка сасаны этюди сарлаваг. Рамзан Кадиров уй кушлауди ватуди удомадар ахам вавартауди. Маджахта Шевалату ракануту шетте, мы как-то жахта мы саракуту. Так как магашка махандар жага усвавар жага фажинди, масынчкот таварты дарнави. Магашка такая пацаха. Министр Хадивак даржахта сашевалата зауди шудонанша авдаях 6% шахаштаджи тарайштой. Ома махмадар усакушсау. Система иш ватсаганзы ириштон ирон адам еттен масырындар адам хаттадар. Фалазы уса адам хаттандар диаспората. Маз диаспоратандар удомадар башидой. ما سشفلت تمركز شوي ما جاش كافتدرك ما كورساك وش تد فكأتر ما وش تمي در تقدر فكأتر فلا ما زي رنشن شفلت تدر كدونا نقول على خزون جلد ما ودونا أنت ما جاش كوجي باتساخات قام على ما وفرتش كنا جافتن بقى يوخوش قد در ما باجت تام آبون في قشتام شرمين دوما تاكت كش سايفيش كنا سقط باريش باخشش يوخجون قد كلام هاجت منا خشجو منو كشترت در ما قتل خيشتر در قتلنا على زفقار نقود تا يوخجونشت ما بتسجن جانا دخدك در سزورش ما بتسجن يو راشتو نجد على خجون على كار على خجون آدم يوخجون كقد كانوا بتسجن راشتو ويراشتو نجد أجدروا ما يرايدتون فتساجدر قوي بينون تمركشن ما نميش ترنخا شيشنام بيرا министерство تناجد ما قام آدماً بامبارنك فتساجدر شفلون قومل كننس يا بينون تا آبون سمدر آفتقد كنا ملاي راتام
شغلت كنت يدما Хазарма. детский сад равдаван дома умай шахур канзышты школа мы рад там умай ахур канзышты институт мы бакот там умай шахур кана автоқама мава шваллона фцадждар қама ахур кано ябинонта наджит равдаван донин содержонен зинатта датен школа и ахур канен самай жона не майн кашен наджит институты шахур канзышты райшон с курсаны فلا يودقتها أراجع ويا بينونتي ما يويفش تما راجع خن قونا ما يويكوا ودوت سجن ما يونا خيشتر تدرك أتروزن أنا بينونتي شيء قوم الكنوس كشتر تدر نالوزشت ماخما باتساخ عدل تاقوا قد كنن فتساجدر منا شيء ودوما فكشن قو شو عبرتسن قامة خشدر كنوي فلا باتساخ عد قامة شاراجا أخم عبرت all بينونتند سمايسن شاشرة منا ما كشترت سباخروي نقول ما قد كنا فلا كنت خشدر شاخر كنون سارده خشدران راتون دو عادي ماغز كنت شارع ويتخي موي باتساخ عد قوافتي بينون تنقل باتساخ عد در قونس أسقادم باتساخ عد شيوارج رايقرم برشتا شيوارج يادم شيوارج أخم آدم يقول رايشون بود ودوم كشه ما باتساخ عد انتافتساق يا فتساق يدو يوسو عبرت شاراجن بينون تفتساجدر منا ادل كنا قد كانوي بقول كلمة يدل خرينك تل شك أبرل ما قد كانوي فلسن كبر درسم قامة بركات درسم قامة سرنا وعبرت در قامة خورجوي كم سروي درسم قامة يتاو باتساق هذا خش ير وسا باتساخا دخش كد خشت كون سو أسرق آدم خزارة ويتخيدر مفند سماي بايقوشات يونغ خالون در كنا سر يونغ كمان نوجن ما يو إجرير باست أنا ما يو تلفزيون سكوشن كوتون ما يو نستاد رايشو ما تلفزيون ما كاشتن هو هير هوي يدديش هوي ما من خوش كوتا أشتي منو ديو أفتجغا از اما دامه فين درجه میکنه پسر و تابواشی فشتما اما کرباستم مکفیتون عدو منظورون سالسه دروزن ایشون گازete درزیش بیبلیاتیکا درزیش تلویزیون تدرزیش روی کجت دین مهم هفته و جاگه و در یوفونزار رار مدر راست دین اما یه سمیشتم من افتن یوز دم تیت کنن سینر دم تیت کنن سما زبان خساو یرونک سال میلک سینا ود ما یاد استودیک فیتون و جگن راجدر جگنی سین استجان ود کردن ای زمان ای بناس کو من همون من خورجونه يوغر أسرق آدم كمشت وسبنا تشجردم سهونس ودوي والداي خشجونه ود سجن ما اختر والداي درتا خزارك وشتا ألصدر كنز جردياجي ما كدم بلا أفته وما باتسا حادث اشترت أفجرنو. أنا جاخم آدم تجتون ما منا يوردمي وسدشتراي شومر باز دشت شخي كارنت تيما أنا خاش كنوي يوميو شي خوردر شكوت توي فشتو شخي مراز دشت. بون قد يصاف تيتر من شخي كارتي أنا خاش كنن يقد تسمودي أما دموت كش أسرق آدم خزار أراجن بشت وفقو دون در قاونسنا فكش كمان يودون كموي آخم فلسماي فشيفة جغم قافتن أسرق آدم كمن بلوي شخي كم باقل زك كنوي نخاش كما كنوي آخم центр та вагдат أخشنت أراجن خشدرنا وايد اشتي أشلامدر. دا دك كجاغش أفتيد ينوم درم بايفن قوي وس دوم بريستريلا وبشتي قامة آدم زما ترشوي وردميش ده خشدر قد جاختاي من آدم شخي كمان خاش كانوا كم فين بلو اندر يدنر قد كنا من اندر نوم. سمايز جردر آيا ما سماي خش گوندر سوی وردامنه. کرازی فیان مکان خاش کن چای بانش توی کافیسن شکوت توی در کو ویسن خش گوندر زنی. ماختاس ترشن کنم دوم پریستاریل آفتی دیانم داره ترشن کنن خجانه. دوم تاکت کشم. اندریشت центр تا کوباکا نیکام ات خوش در نواید.
центр-то, ну, адам филдер кам был и каразима. خاطر جني عدم عم نخاش كم كانوا يكرجيما ومن ويني سبايف زين ما فتر قول يونجي فسرت هذه ما خزار ميدك ما وجه كذا خما فر ما بخاوتي نريدكن يونجي يو ودن سنة قاما وسوا فرت ريجيون ميدك در دنيا ميدك در سمايا سام يخي كارنتي ما هم نخاش كنا ما جاش كوم بزرني شيء ميج نقدر يونجي ما فسرت أجراجة قتل بعديش كوتون برنامج مكسته كوتام ودني رجعوا مدرجاتون وفجأة بيربشت تنرتك أسرق آدم خزرت براخات تركننس ويما كنت باتسا خادون أفت أخسائل وتشيكوش آخم تدر تنق بعديش كوتون جهم إندي در كيشت يوروبيا بشتت كنت رادي ماك فساخريش أما مجردنا فسدي شويцария методика وم آدم يوبشت خاينة باكننس فلسل социалон кушита жиленс алкама درسونس شخزرتم أما سنشوينس كد بينو ينكتا وما رشتاق منا فتك ماقشكا فلا أزوختر وينس شيما ما ماقشكا وي خورج وايد أبي ماخمنا نفيدا روزان ما ماخمد دريشو سويت ما ماقشكا كوشنس ماخمد درسونس كوشنس فلا كتشي بطل نيخشنس نفاكنس جانا جافته فقد كانن ما خورسو ينبشت توي ربالاشن قومي ما نخيمه كانن فلا نخدقدر نبونو صدرته ارقد كانوا ازمه ما خميشي باخلك كنا كاي مدر زرتا ما افت كزدر بشت تا خم بنسي تايشن سما فراش ما جروندوش ما جروند لغاسونس دينجي بالما ما فراش ما مفسرنس شواور تا خمشت ما خمي وراجدرو دي Советом власть макуди, води фашаран тандвар, рваштой, значит, асар гадамы, корта удышты, мана юкары, значит. Санаторий матаса, рваштой, значит, шахиш забах каным баулафыма, водона сама фирох, что жойна нем барын. Мама не осадама, фацажер водонан канын қау. Самай шахима кушыма мафовой фала ямбарой, адамы мақауынс, пацахады қауынс, масын шававарта хуждар канын, шасарду аварт. يودا شي زرشولا تيما تاكد ودونان بنسينا فيدن سودونان فتيكتني افتمي تاسار دفنداغل لو دشت اما خاتكاي فشيفا دما كشترت فلدر فرشت باقا وسماي دارتر وندون دري اما في داردرك اخصفتي سوا قدتنا خورج بايه Что 20 пацахаттар хоржак атташканы хатты. Фаласа кангараш нафакнам здарта. Йосыши валлаттан ахыр зинаттар қама хоржаттам. Значит, сыкушо үйдерса қама шахыр кынам. Пацахат магашкасын урдыге курасан соцын хазар қамарато. Камсарауи, значит, кунайна адбинон тадыр неш канзани, вот рахау бахау канзани, ма фандгана кана фаласа афуй надыл, ма хужанан нафаканам. Акашут ма масафенут, салажы сам қалмак, ма нафаштаграшта жирайт тойдаттын квартирата. Фала раждырса, салдар ашта қалмак камдарты кайдар فاشكولتي ساردشت نجد وعبرت النودي بينون تكونش كنا كم كوشايم كنا وتصراوي زنيمه ما أبارا من سارد يد نجد برودي شكوت تامن ما نر ما خلنا المت كنا مجاجة مراشيو مدوني در قامة بينون تراويور قامة شخي بامبارو أسبات ساخد قوام جاجة أما شجردي ماشت ماوانا شجردي ماش قامة ماوانا جرميتا قامة ماوال مانا نيچي ني سمي باخش كوتا أما أفتا دارتر كدوام كشي نرتكش ماخ وتر زلون انفورماسيون فرشتمال چي در كشش ماخ سابر در كشت كانوت چي در برنون چي درنا أما كد كشم أسرق آدم نمس فلدر كنزن خشتك در أشت أفي كد ما جاش كنا نعم ما جاش كتا يرشتون فلدر كنزاني ويتخيم راجدر يرشتون يرون بينوت فونس شوالونه فونس خشجاف ديك أتر نوديج من تمر كشن راجدر فشتكتم ما زناودي فونس شوالونه كأتر نم نودي نرتا بينون تدوه مرتوي جي بيرن مادو نبي صوت كأتر وازن رايد تو يرون آدم
Mana nachishterta ta fildaru itkhaykanan. Ажмауни шушек зиначкар канзнанан иугоднаците организации баракканантам гашка дуамин фанзаям ажма уарашея сарджита артан авт процента узашта артиша зажей карджендер. Улна программа фаси мажарда даран амаз уахисан хош коды тарайштат. Найнафем балма.